Bọn pro chấm liệp xua. Ai ta cuốn vô thơ ấy, thơ vô thơ ấy. Khlanh đặt lên xong hộp ọt hồng. Thơm nóng kia ạt vô. Thơm nóng kia ạt vô. Ai mùi hai bạn kia ạt vô. Cái ca dương xong tiền ạt cực. Ồ, hay cho phân ếch, phân ếch bị ca tăng bình ngân á rư mưu gồm mấy phân ếch lần. Ồ, hay mơ khơi nhé, phân ếch khang năng. Mơ khơi nhé. Mơ khơi nhé mà khang nữa. អញ្ញាគ្រប់ជំរាបសួរអង្គពូមីលោកយាយលោកតាពុកម៉ែបងប្អូននិងសពរដ្ឋជនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទខ្ញុំបាទកតកសូមអនុញ្ញាតគ្រប់ជំរាបសួរទៅដល់អង្គពូមីងលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសភាសាទីផងដែរបាទវិការរបស់បងស្រីចិត្តបនចិត្តធរបាទគឺបងស្រីលិនបាទដែលគាត់រស់នៅទីក្រុងយូស្តនបាទរដ្ឋតិចសាសសហរដ្ឋឈ្មោះអីជាវិជាវិជាណាអូហើយអាយុប៉ុន្មានហើយ 23 មួយមួយតគូនហ្នឹងទៅបាទ ហើយមានដាក់សាច់ដាក់អីទេអត់មានលុយទិញបាទខ្ញុំបាទម៉ៃកមុកក៏សូមគោរពជំរាបសួរសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទហើយនៅក្នុងគណៈនេះផងដែរបាទសម្បត្តិជនហើយនឹងពុតៈបានទៅជួបក្មួយប្រុសវិជាបាទដែលមានជីវភាពយ៉ាប់យ៉ាប់ហើយនឹងនៅក្មេងឪពុកម៉ែនបាទប៉ុន្តែគាត់មាននៅ กายสัมปทาเนาะมันบริโภคเด้บาดให้ក្នុងការរស់នៅរបស់គាត់គឺមានការលំបាកយ៉ាងក្រៃលែងបាទហើយព្រោះអាស្រ័យហេតុដូច្នេះហើយទើបបានសម្បត្តិជន់ព្រមទាំងពុតៈបានចុះទៅជួចចំណែកពុវត្តវិញក៏ឈឺចាប៉ាក់ហើយបាទអត់ទាន់បានចេញទៅធ្វើការទៀតទេហើយទាំងអស់នេះគឺឃើញគាត់កំពុងតែបេះត្រកួនបាទហើយក៏បានទៅជួបនៅក្នុងជីវិត ដ៏លំបាកយ៉ាងនេះហើយទើបដកយកនៅថវិការបស់អលិនលិនបងបានផ្ញើទៅកូនសម្បត្តិជនឥឡូវនេះកូនសម្បត្តិជនបានយកថវិការបស់ប្អូនដើម្បីយកទៅចែកដល់គាត់ឧបត្ថម្ភទៅដល់គាត់សម្រួលក្នុងការរស់នៅហើយជីវិតរបស់គាត់មានការលំបាកណាស់ហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នានិងអលិនក៏សូម តាមដានទស្សនានៅខ្សែជីវិតគាត់ហើយនឹងបានសាកសួរខ្លះៗអំពីជីវប្រវត្តិដោយតទៅជាមួយនឹងសម្បត្តិជនហើយនឹងពុតៈបាទក៏សូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនានៅខ្សែជីវិតពិតបាទប្រុសជំរាបសួរហើយសុខសប្បាយអត់សុខសប្បាយហើយបេះអីមិញបេះអីគួនហើយតើគួនយកទៅអីធ្វើយកទៅអីខ្លាញ់ដាក់ប្រេងខ្យងហូបអញ្ចឹង ហើយមានឈ្មោះអីដែរវិជ្ជាឈ្មោះជាបាទហើយអីជាបាទឈ្មោះអីជាវិជ្ជាណាអូហើយអាយុប៉ុន្មានហើយ 25 ហើយតើគូនឹងយើងយកទៅត្រឡប់ខ្លាញ់ហូបបាយមួយមួយតគូនឹងទៅបាទហើយមានដាក់សាច់ដាក់អីទេអត់មានលុយទិញហើយអត់មានការងារធ្វើអញ្ចឹងអត់ហងធ្វើម្ងងគេអត់យកធ្វើម្ងងគេអត់យក ហើយមូលហេតុបានគេអត់យកកាយយើងសំទានអត់គ្រប់អូហើយចុះភ្នែកភ្នែកពីការតាំងពីមុនណារឺមួយក៏មិនភ្នែកទីកន្លែងអូហើយមើលឃើញភ្នែកខាងហ្នឹងអត់ឃើញមើលឃើញខ្ញុំមកខាងហ្នឹងបាទហើយចុះពុកម្ដាយនៅខេត្តណាស្រុកណាដែររីវែងរីវែងហើយចុះឥឡូវមកនៅទីនេះគឺស្នាក់មកជាមួយអ្នកណាមកនៅជាមួយមីងអូនៅជាមួយមីងហើយមីងក៏មានជីវភាពបែបណាដែរគាត់អត់សូវមានធូរធារដែរអញ្ចឹង ហើយឥឡូវបេះតគូនឹងដើម្បីយកទៅបាយហើយអត់មានដាក់សាច់ដាក់អីទេអញ្ចឹងអត់ហ្មងមិនបានដាក់សាច់អញ្ចឹងអត់លុយទិញខ្វះខាតខ្វះខាតហ៎បាទហើយចុះទៅធ្វើការគេអត់យកដោយសារយើងពិការណោះកែសំគាលយកគ្រប់ចុះទៅធ្វើការក្រៅពីអីផ្សេងអត់បានទេណាធ្វើបានតិចតួចធ្វើបានអីគេវិញ ជាងកូនជាងសំណងអូជាងសំណងគេយកដែរអញ្ចឹងបាទគេឲ្យមួយថ្ងៃ 20,000 30,000 អញ្ចឹងឥឡូវមិនអត់ទៅធ្វើចុះមេគាត់ឈប់អូប្រឈប់ហ៎បាទមិនបានគេប្រឈប់ណាមួយខ្ញុំឈឺឈឺពះឈឺក្ពះបាទអញ្ចឹងទៅគេការងារគេវិញាប់ដែរដល់អញ្ចឹងទៅឈប់អញ្ចឹងទៅគេ ឃើញចឹងគេឈប់មកទៅអញ្ចឹងបាទអូខេអត់អីទេចឹងបងស៊ូប៉ុណ្ណឹងឯងជួយមើលទុកឲ្យខាងជន់គាត់ស៊ូម្ដងណាបាទចឹងបងមានអីស៊ូគាត់ទេបងមានបងតាំងពីនឹងនៅទាំងផ្ទះ
thưa ca nghe mình tịnh tôi bà thưa ca cái phone là thưa ca mình liêng chan làm bài thưa ca nghe tia tia nhưng mà ca nghe mình miền đồng ca chỉ cam bọc quạt chẳng hạn cho mình là tham miền ở từ thuộc từ thơ sầm nắng thơ ấy á mình đã thơ nắng thuộc từ kê ơi ra ngay cái ơi mà ngay bay mơn pi mơn thơ bà còn tục đọc sài chi phiệt bà cho lỡ ban nơi thôi tiệt đấy con lỡ kịp chụp hay ra xa nhưng xa chư đi cả xa chư gặp bè giờ xa chư hay nam môi dương xa một tia để thà mà tối nắng nhầm ở bong vậy chân mình ở cùng mọi bậc phụ là rõ mấy con để ta để thà càng nghĩa khác nha ở kê thở ca để thà dương sọc phiếp là o xa một tia cục quan đấy dương thơ ca vì là hạt là hôn tới dương toàn bê toàn là chùm nuôn càng nghĩa kê về nhạc đại ở bê dương dương chế tầm miên phanh hạ sọc phiếp tới mê ca ấy mê lỡ kê bạ đá để thà càng nghĩa dương giáo cái đây tôi còn ai nhớ nè bà tận tai chẳng ná có nhóm cua thà lực tật chất được có đó là ca phô à lâu bao giờ bậc quạt từ thưa ca nghe pi bay cả lại hay cái từ tua là hỗ trợ chẳng còn miền ấy phơi ọt phải chậm nâu liền thơm nóng thì ấy dân khắp sông cái đá ta ở lâu lên ban phơi nữa hay tập về ôn ở miền ấy phơi chẳng hay nơi tập tre chẳng hay ban ấy cốt công chi phiệp tây chẳng đa bê lại bê lúa bê lại bê tập cuốn bê lật bê thối chơi ấy lụa tên á bà ai thạ vị ca chầm nâu lấy chầm chỉ vật cục còn ăn chẳng không ban ta mà tình co tình ấy hầu rộp rất khoan nghe rồi nghe khó rất bà bông vô là đây thì vô là thà ca khoa khan ai đơn chẳng ở dân mình bán cục còn ca hộp chọc ấy đôi thang co mà hầu ấy bán chăng anh bán ai ấy ở việc cục còn bò bò ấy nè bà đây cho thay vì ca ruột nơi xin lỗi một phe ai xem xây nắng ở dân ai bàn thay vì ca thằng nào tên ôn bà admin chầm nâu admin càng nghe để kê tự tu ôn ai phơi chẳng á kê chương ca viện dịch hàng cái ao khơi nhau cái khá ao chắc khơi cái ao phe mà play bà cũng sọt ông phụ mình bị lục ca và đạp sai đường co tới bà hay bong xua từ lọp bị đan thơm ảnh tích ở ôn nơi đó từ khang phải vơi hay mua là hết ấy đẹp ôn chạy tranh bị sọc cầm nát mà ruột nơi cho mùi miếng nơi nông quên này hay mua là hết ấy đai cho mấy cờ dân mình ruột nơi cho mùi phúc mà đài dân được có sọc cầm nát dân ôn nhưng nguyên mà ư ôn mà ư sạp sao hay ô phụng phía chứ phụng phía ở phúc mà đài ôn nó còn sạp tăng vì ôn là dụ của màn đài bốn năm có sập từng pin nhé ấy có miên môn miên cày đại sa mua hai đấy đáp ông anh chui bị chạy thịt bàn nhôm có sập từ xa cuộc sáu cổ bà chụp một đài ông đài cuộc sập từ xa cắt cuộc bầy ông phụ mình lực giờ lực ta phục mãi bông phụ ông này bà thầy cọt bị cà tiết thầy phục một đài có sập chào o hay ở miền sạch nhiệt nạp xe để ai phân ở sài bán ấy bao nơi ở sọc cầm nát đó cho ở phần miền bông phần phần màn nè miền bùn nè phải cho bón nó cũng có nơi nào khá phần có nơi thay muối nơi sọc muối nơi bình pin nè cũng có thông ở hết đó nè thông ở hết ôn chứ con tìm một màn không bùa con phơi con phơi trong miền này thà phần miền bông bày nè tiết nè miền bông bay nè tiếp phục quan miền chỉ phiệp mạch đá con quật lương thu thiê đài họ ta nhôm hiểu nhôm như là cái dương cro cái sơ ruột bà cho phục quan miền đá nhà ấy chuyển trăm mấy con khác đặt đài lên nè cọt bàn cọt miền là tập phiệp khác cua từ nắp khơi nè cập rìa phục mà đài hai hay miền bông pro đây hay pika kia thôi em bán rồi cho nấu em bán cua thì chui cột công để tham bán chớ nói thấm tập bán mà thay vì ca khác còn tinh chuẩn luyện bé tinh mà hôm bán hôm chẳng ai đòi nít phụ qua đặt cùng mày ao sao nát chẳng ôn máu ruột nấu cho muối nắng mà đại mình nắng còn miền tây sờ bài anh ấy luôn quạt chỉ phiệp quạt ấy thu thiệt đại thế không quạt miền thu thiệt đại quạt vì thà quạt vô nhôm mình nơi khơi đập
bà con hay ôn mà rồi nơi Phnom Penh đấy mà nơi chùa muối mà đại miền chỗ mà đại miền còn miền tây sập bãi còn ai chỉ phiệp cọt ấy mạch đáy bón chỉ phiệp cọt tiệt cọt chua kê đáy nát bà chân khoác hạt đáy bàn tay để xa cọt để thả chặt đá cho sạch chiếm là không muối hay là nát nát bà mà nấu chùa muối là ấy hay lần này ôn có thưa ấy mình cao đài mình đây ta mình đặt thưa cao đây dương cầm lăng cầm hải càng nghe khác dương ai thưa ban và ta đây ta còn lại càng nghe đây miền phía bị vót á của ta miền còn lại càng nghe đây dương từ quạt từ thưa hùng chạm thưa ấy xem xem còn lại càng nghe mình chuẩn muốn để ai ở quạt rồi prạ cầm lại bán cứ kệ từ tua bà thành chẳng về nhầm vậy ta sang là ta ở miền càng nghe phơi được còn ai chưa thưa càng nghe đây miền phía chuẩn muốn bán chẳng còn miền phở bán tại cả nghề khuôn ai được thay chui liền chan mà đại mi như được còn nẹt chật bang đầm bay thơm mà hô bay từ cuốn ba thầy bay từ cuốn bay phải lái sọc chơi ấy lụ ông họ đó ông nguyên bay ấy kia lụ khác không rồi đó hiện đại rồi trai ở miền rồi trai rồi ấy chẳng nát ba lụ bán cầm rai ấy khác tên bán cầm mà mơn phi mơn rồi mình tình hô cái gì ba ai còn bạn chui xâm ra bẩn tục mình khá lạc ná hay là đào rô trái đòn nà tức là khai này cứ khai anh đôi thang cất đại hữu đại hay khai là bê thlep liên mà cha môn đào ơn mùi pu bà đào mùi pu tức bàn đó nó bà hay hay là chả lỡ hổ bàn thiệt đòn lỡ ớt hô bàn ấy lỡ bàn ấy lỡ bàn hay sống tốt nó bong xua ở khoanh hà cây xăm tiệp ôn mình tích nó bong sống tốt môn nó phải lâu thả xua tới phát phô lại ôn á ba thầy có sống tốt ông phô minh dưới lực ta phong đai cái lâu tháng nhóm xua tới trăm chùm nội để thả chùm nội khoác hạt bác cô át của nhóm xua nế khăn ông nây là o nông kết tên nào là o để thả nhóm chọn đăng rương ra cái lâu thả miên tốt lùm bãi đây ai sắp đó chun chui rùm lệch quạt bán khá lạc tiện tôn năng phân nệch bóng khơi nhờ phân nệch đâm và bọc ôn để miền bánh hà năng ta bị ca bị cầm nát rồi có thầm nà mọt đáy của ôn bị cầm nát, cạt mọt bị cầm nát cạt mọt cứ dương bị ca anh chăng ná bà mình đã thlop từ bè từ ấy kia thăm mấy chứ bà ọt đào thế ná chụp phân nệch kháng chú vên và ôn mơ khơi cho bà hả mơ khơi nhưng bà đã đọc về mơ từ ngay mơ cho bà thế Oh, cho mơ bàn chật chật dương mơ bàn mà mơ chật chật ấy nắng bàn á thăm chẳng ngày ná chẳng ngày ní ấy thăm ná mơ bàn mà mơ ná bà hay rồi thằng ngày chỉ phép ca rô nơ bà chăm thằng ngày ôn anh chỉ đi rô bì tốc lùm bà rồi bọc ôn này thà đùm râu ca khoác hạt bọc ôn hay ôn miên ấy chong ai khang phụ bông rồi có sắp rõ chôn ấy ai chui ôn bán ôn anh chỉ đi rô tốc lùm bà bọc ôn phép phụ quạt bán ấy bông บ่าสมบงอูนช่วยญาติพ้องญาติมาเลยบ่าគាត់មានអីទេគាត់មានកូនកំព្រានៅជាមួយមីងមួយពូបាទសមមកអូនជួយญาติพ้องអឺឲ្យគាត់ជួយផ្នែកណាខ្លះបងអូនអាចរៀបរាប់ចំណុចដែលបងអូនមានទុកលំបាកឬក៏ចង់ឲ្យគាត់ជួយបាទ khang bong rồi có khang sắp rồi chôn ai chui ở vậy ôn ban một trăm ban càng nghe thứ cơ ban nữa trong càng nghe lớp bong ăn miên càng nghe ai thưa thế bà tự thơm nóng một tạ miên càng nghe na cái na tự tú chui phẹp quạt phong quạt trong miên này ta quạt trong đó càng nghe thưa đòi cầm lăng như chiêm bà quạt đó lại chầm nốt mà chầm khôn ai rồi có chui đó mà đại minh quạt còn đây có lò má quạt tới kia tự tú thế chẳng là lợi ní bồng nông vật thà có cứ tìm mối cọt chẳng là miền khuôn ái miền càng nghe thơ bình chẳng bờ bụt tạ score lại na miền càng nghe na là ó rồi có càng nghe na cái anh tuyệt thu quát ở thơ bán chui phẹp cọt bình phong nhóm có đôi khi đai bà nên chia cho bò nhóm mà bò được xa nhường mà tổ cọt cài xong thì cọt ọt cục còn cục lại nè được bò bàn về miền bờ xa mình chẳng bà. Chẳng phụ ôn bóng lực thực chất và ai nâng lụt đồ bán nhưng lụt và lụt chị đồn đồn phá lạc xe thì chạy thật tự thì chạy thật dường miền là mọ rưu mùi gò át tê hay mùi á hay chẳng thật cực hơn cả nặng số từ đó là phụ bóng phụ ôn dường đàn nữ
nó không làm mệt tập phun nhiều ní, còn chui tinh, còn sẽ tận nhận trong thời bọn thời tiên hay các miền tập chặt lõ đi kia, còn những ai chui tinh chờn hay bảo sân này dương tập phơi cá, bàn là phơi cá cái hay cái nẹt khác cái lạnh khác cái ăn dò quạt thì, đời còn miền đời xa chẳng là đời xa cá nghề khác, cái đầm rơi ao lươn, đầm rơi ao chia giống cá nghề cái kia là cho mà tốt cái ăn chạm dương thì chẳng hai bộ cá nghề cái cục cung sắp cam kê tiêu hoa thang kê đầm rơi ca nghiên ở lươn hay bỏ phô thôi ở toàn này kê hay tiêu hoa thang mê cá kê tụ tụ phô hay kê dù lùm nô chê thần nà nà phô hay kê tụ tụ bì mê mê đầy quát hay quát hoa bỏ vã đầy phô nét hay dương có mình bà tốt nhẹ nà đầy xa dương cát máu dương miền cài xòm kia khoa khăn tích và khoa khăn tích hay sọc hợp hiệp dương em sơ hình tích hay bỏ phô ai mơ cả lệch tờ ca nghe rô si hay dương to xuống bong đã mà vậy nên cứ khơi ra bong ôn cùng mình hay chia sẻ bong bong chuẩn bị ca còn chụp chày nó không ca nghe rồi si tràn và nó người nhung lọc tới nhá bong chẳng bằng nhung lực tập chặt được quát bờ sân chỉ á dương ai đá lụ tập hề chia ai được mùi gọt đồn thì chia thì chia ai chẳng bong miền đông tôn khắc bong ba là bò khuôn ai nhưng mà là bò khuôn ai khuôn ai mình tích hay bờ sân chỉ miền ôm phùng mình vậy ta còn bò gì đầm tốn ôn ai phơi mà từ ôn ai thật lụ chuyện đồn đồn là xe thì chạy vẹo của ích giọng dưỡng khai khai nít cứ khai cả đau mình tên hay đó chẳng tới bọc ôn bỏ sân dưới miền cùng nứt rưu mùi gò thì hà thà đông ca nghe lụ đồ đó ngắp ôn ai chụp chạy là một bò mùi nâng của ấy một bò mùi nâng cứ bị trở kia sơ lụ ấy đồn đã đực lụ thì chạy nữa mà hay ôn đài miền này cái hà thà xông mặt tục ôn nền bọc ôn bị cà chẳng thứ hay ôm phù minh dây ta đại dương phơm là tam đoàn phơi thì khơi nhà đất ôn bà kề đằng chui tình kề sầm khán kề ở trong nhám đô nắng tay thì khơi ôn kề nát thì hay ca chui tình những cứ ca được đây ở nát bọc ôm phù minh dây ta hay đôi chị bò những khơi ôn lụ nơi ở tam phơi tu mình sẽ tất cả chui tình nhé thử bà chui tình quạt đầm bay ở lơ cầm lắng chặt chặt ở quạt đầm bay ở miền cầm lắng to su nâng chỉ vật miền chầm nâu chầm nâu chầm chỉ vật bà hay chiều sẽ bong lực tập chặt ao tập phơi chẳng bình và bảo hưởng ca nghĩa dương dương ai miền ốp sạ khá và lấy chấm hiền thì mỗi miền này thà sập rọ chôn đại qua đàn nát cứ địa qua nâng mà hồ mà hà được thà bị cá sầm rập cột cung chìa phép đầm nọc sai thà thơm mắt dương miền à thà bị cá đẹp tình đời thằng co bài mà hồ bị sạ nát nó ổn và thầy chấm hiền mà toàn tiếp ổn miền chấm này chấm niên để thà phật thơ lòng máu miền lụ bài đời thà có thấy được có bách thùy chơ tập cuốn và lật ấy lũa bà thấy đôi tụ tạo khoát lớn chẳng bà thầy định bong ban phía bong còn mình mấy tháng bong vậy tới thôi tới chục chây mà nói phía rồi thì nhắc con xa dương được không sống cùng dương dương được không và giờ bọn dương là lời cứ khơi thà dương thử to su bà dương miên thử miên ốp sạm dạng mấy cái đôi bà dương thử to su nó không chạy chỉ vượt của dương tụi ta dương không ca nghe lỡ phôn thì lệch mờ dương thử dùng lần ở trên ngày cho bà sân chỉ phôn từ hồ ca nghe kia ở tù hay từ tí ní cờ kia ở tù lại chắc miên ta phơ mua dương ai nâng bà cọp một bà bọc luôn này nắng kia ở miên nạ kia ở tù dương thử miên ta dương tù vô luôn này hay phôn thử chọn chăm tha chất cầm on cầm chất thầy hà tha cầm on chất luôn này hay cầm mơ dùng lần mơ luôn này tha on chẳng nè rương ở vầy cục giang sầm khăn là vậy là cục giang cứ lơ sệt thật lơ dường phồn thử tròn trăm được không tục á tu dương ọt miên ca chấm này chết đằng bị kê dương ở sau chết bị kê mến mình đá dương miên cầm lằng ba dương miên cầm hai hay dương miên bẹt đôn to su hay dương miên chất mọc trăng nào nè cùng ao tại dương lụi chọt lon kê cùng ao tại dương đa phơm ẩm phơm cơ sầm khăn ao tập ôn phơm phơm lo tư ba hay bon cửa so phơm đường miền ngày khỏi bà một tiền chẳng hết này bà chẳng ôn đập toàn á sầm đập bong bong cứ lực tập chặt ôn là miền cà to su hay chùm nè lơ ôp sạm xem xế cùng cho tranh là không chạy chỉ vật bọc ôn á bà ôn to su ôn chùm nè tới dương miền chùm này chùm nè ai thuê ấy bán dương thuê bà đào vì tôi từ thống nắp ôn á hay và sân bao miền sau bỏ chôn là còn chui sầm lại đôi thà miền bà đào chỉ thay vì ca chợ đào tôn pha tiết ôn ai giờ máu bao chi một là bỏ toạc luôn tôi mũi đại ác bàn phải chấm nó đại ác cục công chi phiêu luôn anh bàn dương miên nằm lại luôn này về năng dương dương miên đời tham mà chặt cà luôn anh dương ai thua vậy đại chi
cặp bên chất ở bao dương trong này chuẩn bị bao dương còn lụa đô tới màu na đại sốc ở phía dương ở sau đó dương châu sầm hiện từ mà màu na sốc ở phía dương đó mà to là mò ở tê ấy là nông dương tia hóa nó vừa lâu ở toàn miền hạ việt ca đây ở có từ thưa ở toàn ca đây này còn là chi chi dục bao lần chi ca lực thực chặt cọt chìm lên chặt cọt bàn à lâu nay chúng phù mộc nó cứ cọt ở toàn miền ca như thưa được có kia ở từ tu chẳng ở miền hạ việt ca cột cống chi phía tê bà hai thằng này đấy bong miên ở thạ vị ca chấm nối sập rạp chôn đại cọt nhà tam phụ bong sập rạp phụ bong thổ tiên được coi chạy lấy tóc làm mãi xem xem chấm môi khang nhẹ đời thà miên chỉ phiêu khoác hạt chẳng nắp ổn bà chẳng bóng đỏ thạ vị ca đấy khác làm bây chạy chôn được ổn còn đằng bàn đọc sai nơi ca làm bạ chấm phù một bàn mặt kia đây bọn á bà ខ្ញុំបាទតកសូមអនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរដល់អង្គភូមិមីងលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសភាសាទីផងដែរបាទដោយអង្គភូមិមីងលោកយាយលោកតាពុកម៉ែបងប្អូនបានស្ដាប់នៅការរៀបរាប់ក៏ដូចជាពួកខ្ញុំទាំងពីរនេះបានសាកសួរនៅប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់ប្អូនវិជ្ជានេះបងណាបាទបាទដែលមានទុក្ខលំបាកបាទខ្ញុំសង្ខេបឡើងវិញគឺគាត់ជាក្មេងជា កូនកំព្រាបាទបាទឪពុកម្ដាយបានស្លាប់បានចែកឋានចោលគាត់អស់ហើយគាត់អត់មានទីពឹងណាអាស្រ័យទេក៏ចេញពីសុខកំណើតមកនៅជាមួយម្ដាយមីងនៅភ្នំពេញបងណាបាទហើយក៏មុនគាត់នឹងទៅសុំការងារគេធ្វើបានប្រាក់ចំណូលខ្លះបាទហើយតស៊ូមកហើយឥឡូវកន្លែងការងារក៏គេដូចថាអត់ធម្មតាសម្បទាយើងមានការខ្វះខាតយើងធ្វើការមិនបានទាន់ពេលឬក៏រហ័សលហូនហើយគេទៅក៏ គេសម្រាប់ផ្អាកគាត់បានហើយមកដល់ម៉ោងនេះគឺគាត់ទៅធ្វើការកន្លែងណាទៀតក៏អត់បានដែរបាទមិនថាទៅធ្វើសំណងមិនថាទៅធ្វើរោងចក្រមិនថាទៅសុំគេធ្វើសន្តិសុខយាមអីឲ្យគេក៏អត់មានអ្នកណាទទួលគាត់ដែលអាចធ្វើការបានរកប្រាក់ចំណូលបានដែរអញ្ចឹងហើយគាត់មានតែបេះតគួនបេះតលិតឬក៏ត្រួយឈើត្រួយនាយអាយដើម្បីគាត់នឹងយកទៅដាក់ផ្សេងខ្ចងដាក់ខ្លាញ់បាទប្រៃប្រៃអត់មានសាច់ទៀត បាទតាមការរៀបរាប់របស់គាត់គាត់នឹងបានហោបើបានឆ្អែតមកពេលណាបងណាបាទយកត្រឡប់ខ្លាញ់ចុះបេះបន្ថែមទៅទៀតបាទហើយខ្ញុំមានកាណិតអសូរដល់គាត់បាទចង់ជួយឧបត្ថម្ភគាត់ក៏សួរសុខទុក្ខរឿងរ៉ាវខ្លះហើយអង្គពូមីងលោកយាយលោកតាដែលបានស្ដាប់ពួកខ្ញុំសួរនាំគាត់បើសារមានដូចថាមានចិត្តអាណិតអសូរចង់ជួយចែកចម្លើកបានការលំបាកទុកលំបាកអីរបស់គាត់ជួយឧបត្ថម្ភអីគាត់ថែមបានហើយទំនាក់ទំនងមកកាន់ពុទ្ធកបានកាន់លោកកពុកម៉
ơn riêng bà xe mà nâng mà phê pram tù lá nắp ô ná. Bà thạ vị ca này cứ chìa thạ vị ca rồi bọc bông xoay chất bôn chất thoa bà thì bông xoay linh. Bà để có ruột nơi thì còn dư xôn. Bà rọt tạch xa xa hạ rọt ảm rênh. Để bà bán nhau thạ vị ca tạm dạng lúc ở phục mây của mốc bà. Ai quạt bán phía nhau mà ở nhóm mà khi bán đó thạ vị ca quạt chặt chai không ca chai mình lấy bọn tiền em xem xe chẳng vòng bà cô thạ vị ca đọc mơ nơi tập ôn á bà con nằm bán tinh mà hôm hai chanh chanh hôm bán mà dạ phê nằm bọn á bà nâng ngay là tập hiệp chui bọn bán phần năng hay bà ông phu mi nụ dây lục ta quạt mơ khơi qua đà nát sả lãnh quạt trong chui em ôn bật thám bộ bóng nâng mà chụp ôn mà đọc tiền á anh mà rô nơi tì tăng nâng bán bọn á tiếc mà đại mỹ nha thằng nào nó chết năng ngay nó chết năng ở đây ở mà đó phun năng suy kế score đó nè bạn chẳng ở ôn miễn phí với ai chun po từ ở bong bong sài lin và một bong sài lin chun po và tây bong chun po và một bong cần nên ở mà chun po mình xong rồi mình đó si tư tiền miền ba giúp cần ở về bạn bong bong sậy lên bạn bong sậy chặt bon chặt thoa chẳng bong tự tu cơ sở phật bon bong ở phaon bàn đó tham vita đó bong bong sậy đập nhà tam giáp phaon bạn chấm nôn mà phai pram the last man nâng đập mền riêng bàn bọc bột tự ao giáp phaon bị chia bàn đại quan miền thành kia tham vita nơi hai chỉ phiêu quan lâm ba quan chức mệnh ba chức côn cùng riêng miền phục mai hạ miền phơi cai bàn phải chấm nôn bàn tục lâm ba na hai chẳng phaon bàn ở đó tham vita bong sậy sum vua ca lâm ba bong bà phụng vị chia ban mà để giải tài khoai chăng sông cột chun po chun phao bon đường o ba tập từ
bong sợi nâng trong cửa xa sạch nhiệt bọc bong thường o ba đại ruột nơi thì trong Houston ba ruột tỉnh xa xa ruột âm rách trong bong sợi ba nâng trong cửa xa sạch nhiệt bọc bong được tu anh em mô tình nhiệt rách o nơi có sọ phó bọn đại phôn phôn bàn chặt chanh phơ thay vì ca này ba xông phô xa bong thường o bàn sạch đầy sọc sạch đầy chùm ràn ba cực bê vỉ lìa bàn ba khi nhóm ba bụt ta có xông làm ở o con tự đo bong sợi nâng trong cửa xa bong thường o ba hạch nhóm ba bụt ta có xông chun po chun chay hay sợi sus day từ đó là phong cru sa bọc cọt từng ao kia hay nhom ba tụt ta có số bung xuống tề đa chân nam chắc là châu chân nam thay châu bảy bạch thái sa từ đó phong cru sa cọt ở miền sóc phiệp o rộc si từ tu tiên miền ban thì chết từ chung đôi từ cọp cùng chơi từ bị chết đi ngay chụp tại sợi sóc chụp tại sợi sợi bay chụp từ liệp chụp từ chay chụp từ sợi sus day sợi phèm cốt cọp phong cru sa ba chun ba số bung xuống đó tề đa chân nam chắc tề đa chân thay có sao phong bon sợi đây là o từng ao đây dương chân từng ao kia ban bấm pin phơ sắp ca sắp về tổng cuồng ba sông có sao phật bốn đường ao này ba chui chơi rồi nèng cà phê bật băng rề rang nơi ở bút rục ruột nát chẳng rai chẳng rai tổng cuồng ba châu bò việt chia chân nhỏ ngay ba rục kẹp chia thị rừng mình là o mình là o ấy tổng ao áp mềm coi tổng ao này châu kẹp ngay bò việt chia chân nhỏ ngay phật bốn nè chui chơi áo cro chui chơi rồi nèng cà phê tro trung sọc phê ba rập bao sập rồi chun đường ao sông mình sọc phê là o ba đặt bàn được sợi dây sọc sợi dây chầm rán trên đây này rắn to riêng tờ ba chỉ trong cõi này nhóm ba sầm bát chốn nhóm ba bồ tát ba bồ tát ba miên phiền bệnh cai vị ca na cùng xong rồi không chỉ còn trong hiểm nạn na được gặp pháp qua là rắm ông bồ minh dây ta bà ca na mũi nốt ba phục trong từng ốc này cùng miên chết na ác rõ được còn mình lo na mũi tê ba thư miên tại chết na lo chết na bồn của soi trong chui trong phơi hai bàn lo bàn tay chia viên thằng cái lô miên chỉ nói na lực qua bàn ác chết na để cất mình đo chết mình đo ba không chỉ còn ấy có số mà phải tốt ba làm pi sầm nạn ông bồ minh lục dây lục ta phục mai bông ôn phong ba thì trong cõi chim ba sôm ở côn sôm gốc lìa ba bạn bong bóng tặng ốc nha có bán tam đàn tu sản ná nâng sai chì vật bất rồi bóc mùi pro đại bán xạ xua tờ đào xâm bát chun hay nâng phụ tạ ruột mọc hai bát sẽ đạp tơ mơ tơ thà khơi khẩm soát nâng sạc cam mà phép xanh xanh phổng miên là quay tờ tùa tiên prom tiền nhóm bát bán chìm riêp hai prom tiền à côn xâm bát chun hay nâng phụ tạ bọc đai thà quát miên phânêch mà khang bát cư mình sau phlư tiết hay một lệ một thang nó có mà rồi phía rồi cứ bị ca tờ hai cứ của ai ở đất tờ đo quạt mình tên bà bảo bông ôn tặng ốc này chỉ chuẩn chết khám ái đôi khi nha bà dôn là tục thể khám ái dạng chấp bà bà bông ôn tặng ốc này đôi chỉ khám nhóm đai cứ chỉ khám ái dôn chấp bà ẩm phi với đại chi bà phía rồi nào đòi mình sọc xua đòi ca bị ba đòi ca khóa khát nó ba thầy bảo bảo ôn dù thà nì cứ chỉ ca ảnh nất ở sâu không mà đôi khi nha có xôm chui chạy rồng lệch này xài video này phong bạn cứ chui chia đảm bày ở bàn khơi đăng lư bạn nhóm chưa chạy tha nè đà miên xâm bát độc xa đom hay nâng nè đà miên thôn thiên chi bảo phiếp con ba mình khóa thế bạn hay bà xuân chị bóng phá ôn khá miên thạ bì cá có ớt bánh hát bát miên tại tức chất tớ bát chú chạy làm lấy sai video ni bóng phá ôn đại miên nơi trọp thẩm bát nâng chi bà phiếp còn bá còn nâng khơi miên tức chất ả nát chúi tớ đọc môi pro bát ní tốc đôi chìa nông ca chúi đọc khám ai quam trô nâng sạc mà phiếp xanh xanh đại bụi dương cầm phung tại thơ miên này tha dương thơ nâng sạc đây là ó cứ dương mình đo hông ca biết biên bát bà sân chỉ bóng ôn tặng ốc nè mơ tư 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 khóc nơi trọng ná đòi cài về chá có xôm khăn tay à phê tô nâng có xôm tục khẩm mến chui cài xâm ruồn rù ấy ông bơ tặng ốc nè cư dương chèm ránh cư dương chiêm thơ tài sẽ cái đây là ố kháng sọp rõ thua đòi bây chui tặng ốc mai dương tặng ốc nè hay nâng chạy đầm lệch à vây để bóng ôn dương miền tặng ốc đây miền tam sẽ thiê chơi rạch lá đòi bây ở bán tặng đo quát nơi sẽ cái đây sọc nâng sầm rùa nông ca rùa nơi chi bập hiếp lòng bạc dạ dạp chùm ngư ai chỉ đám bát nông ca cường pra pra hay nâng nông đầy cây ca xem xem đại quạt khám miên là cây ca thơ con ta chui mùi kìa bằng nó mà thầy nhóm bát à miên mà tệ dục bò còn đây miên rùa lòng hồ chung có xôm áp chia sợi bà thò mà đá nhóm cổ phùm miên chúng này sẽ đăng ấy chơi chơi đại còn tại miền tật chất chiếc khmai chui khmai đôi khi còn nó ai hay quay đại nhóm ai thuộc bán
bạn cứ khi nhom cầm phong tại thưa chỉ mùi nông cụ tạ sầm bạt chốn prom tiếng phù vớt hai nương chieng học bạn nhom bạn miền ca chạy đầm lầy tự đạo bỏ phao miền phần này bạn nhom bạn có xôm cô rục lì bạn.